Kalo se seng suka beta dekat deng dia, se bilang. Jang se diam bagitu saja. Dia itu beta pung tamang yang beta su anggap sodara. Beta seng mungkin kas tinggal se karna dia. Dan beta juga seng mungkin jauhi dia karna se. Se itu beta pung parampuang. Beta sayang se, mar beta juga peduli deng dia. Seng mungkin kalo dia ada susa beta kas tinggal bagitu saja. Jang tiba-tiba se hapus katong dua foto dari story, beta pung chat se seng balas akang, lalu pasang story lagu yang galau-galau. Bukang beta seng peka, tapi beta mau se bicara. Se seng tau ka, ketika katong dua ada masalah, dia itu sudah yang jaga kas kuat beta. Jadi jang cemburu yang sala-sala. Tolong se bicara jua. Jang diam bagitu tarus. Karna beta bukang mahatau yang slalu tau apa yang se mau.